Syalalala, syalalala. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak menemukan mobil mainan. Widih, mobil truk oleng teman-teman. Wow, berwarna orange. Widih, coba kita tes hidupkan ya. Widih, mobil truk olengnya masih bagus teman-teman. Wow, mantap sekali. Kita kumpulkan dalam keranjang teman-teman. Mantap. Cari lagi teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi mobil truk oleng berwarna biru. Wow, keren sekali. Widih, coba kita tes hidupkan juga teman-teman. Wow, masih bagus juga teman-teman. Mantap ya. Kita simpan ke dalam keranjang juga teman-teman. Widih, kita sudah mendapatkan 2 mainan mobil truk oleng. Ayo cari lagi teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman. Ada lagi tumpukan mainan. Wih, lihat teman-teman. Ini ada mobil dump truck. Wow, mobil dump truck muatan pasir. Widih, baknya bisa diangkat-angkat teman-teman. Mantap sekali. Wow, masih bagus sepertinya. Wih, keren ya. Kita simpan dalam keranjang juga. Wow, lihat teman-teman. Yang ini ada mobil ambulans. Widih, mobil pengangkut orang sakit. Wow, keren sekali teman-teman. Mantap. Kita kumpulkan juga ke dalam keranjang. Wis, lihat teman-teman. Yang ini ada ekskavator pengeruk. Widih, alat berat untuk konstruksi teman-teman. Wow, sangat keren. Wis, mantap ya. Simpan juga dalam keranjang. Widih, yang ini ada mobil silinder. Wow, mobil penggiling batu teman-teman. Wis, so amazing. Wow, mantap sekali. Simpan juga ya. Ayo cari lagi. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Ada lagi tumpukan mainan. Wih, keren-keren sekali sepertinya. Widih, yang ini ada mobil truk molen. Mobil favorit kakak. Wow, ini mobil pengaduk semen. Blue color teman-teman. Wih, bisa diputar-putar. Mantap sekali ya. Kita simpan dalam keranjang juga. Wow, lihat teman-teman. Ada lagi mobil mixernya. Ini berwarna kuning, yellow color. Wow, sangat keren bukan? Mantap. Kita simpan juga dalam keranjang. Wis, lihat teman-teman. Ini mobil fire truck, mobil pemadam kebakaran. Widih, ini mobil darurat teman-teman. Keren sekali ya. Wow, nice, good.
Wih, satu lagi teman-teman. Widih, yang ini mobil truk derek. Wow, yellow color. Wih, keren. Mantap. Kita simpan juga dalam keranjang. Ayo cari lagi. Shalalala, shalalala. Widih, widih. Lihat teman-teman, ada lagi 3 tumpukan mainan. Wow, lihat. Yang ini mobil sedan Rolls Royce. Wow, mobil yang sangat mewah sekali teman-teman. Nice, good. Mantap ya. Kita kumpulkan dalam keranjang juga. Widih, ada mobil taksi bandara teman-teman. Yellow color. Wow, sangat keren sekali. Widih, mantap teman-teman. Simpan dulu ke keranjang. Wow, mainan terakhir sepertinya. Widih, ini mobil polisi teman-teman. Wah, berwarna hitam. Atas hidupkan. Wow, masih bagus teman-teman. Mantap. Widih, lihat teman-teman. Keranjangnya sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa di like dan subscribe. Bye bye.